Kalau bodoh jangan jadi menteri. Orang Indonesia 300 juta, kenapa pilih orang bodoh menjadi menteri? Di saat Malaysia ingin mengimpor beras dari Indonesia dan menunjukkan minat untuk mempelajari teknologi pertanian dari negara tetangganya, muncul sosok seorang pacik dari Malaysia yang tampak enggan mengakui kenyataan tersebut. Ia sulit menerima bahwa Indonesia, yang dulunya sering dipandang sebelah mata, kini tumbuh pesat dan menjadi salah satu kekuatan pertanian terkemuka di Asia Tenggara. Alih-alih bersikap terbuka, pacik itu justru melontarkan komentar merendahkan terhadap pernyataan Menteri Pertanian Indonesia. Namun, warga Indonesia merespons dengan cerdas dan tenang. Indonesia tidak hanya swasembada pangan, Indonesia akan jadi lumbung pangan dunia. Sekarang saja kita sudah bisa bantu negara lain. Kita bantu tetangga-tetangga kita, saudara-saudara kita. Saya malas nak bercakap tentang negara Indonesia ni kan. Tetapi bila seorang menteri bercakap benda palsu, menteri Indonesia ni, dari menteri sampai bawah lah, saya cakap Malaysia, menteri Malaysia berjumpa dengan menteri Indonesia ingin belajar. Malaysia, Thailand, Vietnam hadapi krisis beras, minta belajar dengan Indonesia. Bila nampak gambar belakang saya, kami, teknologi beras kami dah sampai 3 musim setahun. Kami boleh supply 70% keperluan beras Malaysia. Hanya 30% diimport. Sejak saya lahir kepada Menteri Indonesia yang bercakap tadi, saya tak pernah tengok lagi krisis beras di Malaysia. Pekerja Bangladesh datang Malaysia, tanggung beras setiap hari. TKI Indonesia di Malaysia tak pernah berjerit Malaysia tak cukup beras. Sebaliknya, di wali kota Wadidau, beras habis, Wadidau minta tip. Patut Indonesia yang belajar dengan Malaysia bagaimana menyediakan peluang pekerjaan kepada warga mereka di Indonesia. Janganlah menteri Menteri Indonesia ni, saya cakap kepada Menteri Indonesia ni, kalau bodoh jangan jadi menteri. Orang Indonesia 300 juta, kenapa pilih orang bodoh menjadi menteri? Kalau kamu tak boleh nak mentadbir negara kamu, kamu jangan mengatakan negara lain memerlukan anda untuk mereka hidup, supaya rakyat kamu happy. Kamu menteri yang suka berhalusinasi. Konon kamulah terbaik. Dunia ni berpusat di Indonesia. Semua yang terbaik tu datang Indonesia. Walhal Indonesia mata wang pun nombor 5 paling rendah. Yes, negara kamu mempunyai lahan tanah yang luas, tetapi kenapa tak usahakan tanam padi? Kenapa tak ada kecukupan beras di negara kamu? Sehinggakan beras 200 gram pun jual untuk rakyat kamu makan. Urus kering. Boleh pula kata Malaysia nak belajar dengan Indonesia. Perubahan musim. Malaysia belajar tak? Kamu belajar geografi. Malaysia dengan Indonesia, adakah perubahan iklim? Berapa musim kita ada? Kita tropika, tak ada perubahan iklim. Yang ada monsun saja. Boleh menanam padi. Kepintaran yang penting. Bukan kamu menyalahkan, mengatakan negara luar belajar dengan Indonesia bagaimana nak menanam padi, bagaimana nak mengurus padi. Aku tahu. Sehingga Prabowo pun cakap Malaysia import beras daripada Indonesia. Menteri dia orang pun cakap, aku daripada hidup sekarang tak pernah aku tengok beras dari Indonesia. Tak pernah. Yang aku tengok, orang Indonesia balik sana bawa Milo dari Malaysia. Bawa coklat dari Malaysia. Pergi ke Sarawak, dekat perbatasan Malaysia-Indonesia, beras Malaysia lagi diseluduk masuk ke Indonesia.
Ini fakta. Cuba semak dalam senarai import Indonesia dan senarai ekspor Indonesia. Dalam senarai ekspor Indonesia ke Malaysia, cuba tengok ada tak Malaysia mengimport beras dari Indonesia, ataupun dalam cat statistik Indonesia mengekspor beras ke Malaysia, ada ke tidak? Tak ada. Tak ada. Tak ada Malaysia mengimport beras dari Indonesia. Kenapa menteri dengan penuh yakin cakap Malaysia minta belajar daripada Indonesia untuk mencukupkan beras? Kepada menteri Indonesia tu, belajar dengan Malaysia bagaimana nak mentadbir sebuah negara, nak mencukupkan beras negara anda, bagaimana nak menyediakan peluang-peluang kerjaan di negara anda, bagaimana nak menyiapkan projek-projek mega anda. Sekarang yang terbaru, syarikat Malaysia invest membangunkan IKN. Cuba belajar pengurusan dengan Malaysia, wahai menteri Indonesia. Jangan sebarang cakap kamu menteri, membawa attitude sebuah negara. Kamulah yang melambangkan bagaimana rakyat negara kamu berfikir. Kamulah melambangkan attitude rakyat kamu. Kamulah yang melambangkan corak negara kamu. Kamu menteri, jangan sampai ditertawakan oleh orang-orang di negara luar. Saya mentertawakan kamu, wahai menteri Indonesia. Ini ke level menteri. Sikap Pak Cik yang penuh emosi dan penolakan terhadap realita ini pun menjadi sorotan dan perbincangan hangat di media sosial. Bapak Serindit Bua alias Rindit alias Bapak Major Rusli dari Malaysia, ya. Jangan melawaklah Bapak. Menteri Pertanian kamu, Mat Sabu, datang berjumpa dengan menteri kami, Bapak Amran, ya. Untuk apa? Ya, datang Indonesia jauh-jauh dari Malaysia membasirkan uang pajak kamu, uang cukai kamu. Untuk apa datang Indonesia beliau? Menteri kamu nak datang Indonesia ngapain? Halal bihalal, ya. Kangen dengan makanan-makanan Nusantara asli. Kalau di Malaysia kan makanannya kan bukan asli, ya, copy paste dari makanan-makanan Nusantara yang asli, ya. Kalau nak makan bakso yang sedap, soto Lamongan yang sedap, mesti ke Indonesia lah, ya, yang paling asli. Rendang yang paling enak ya ada di Indonesia yang paling asli, ya. Yang di Malaysia itu kurang sedap, ya, sebab copy paste, ya. Cakap berbusa-busa soal pertanian Malaysia, ya. Kau tak tengok Malaysia import berapa? 71 lebih bilion ringgit tiap-tiap tahun bahan pangan, ya. Menteri kamu mana sanggup melakukan swasembada beras, ya. Tak payah bermega-mega sombong-sombong masalah ini, ya. Kamu hina Menteri Pertanian kami, Bapak Amran Sulaiman. Kamu tahu nggak, ya, baru tahun ini kami boleh swasembada pangan, swasembada beras, ya. Beras kami sangat berlimpah, ya. Dan ini diakui oleh dunia internasional, bukan hoax. Macam mana negara kamu, ya, cakap sembang yang terpandai, yang termakmur, yang paling bijaksana, yang paling pandai mentadbir negara, ya. Menteri Pertanian kamu prestasinya apa, ya? Masih juga import beras. Bukan negara kamu kecil macam Singapura, ya. Negara kamu sangat luas. Macam mana tak tanam padi, ya? Sembang kari saja yang paling hebat itu menteri-menteri kamu, ya. Propaganda tiap hari, pencitraan tiap hari, kerja tak ada, ya. Kau hina menteri kami bekerja Bapak, ya, brother, ya. Menteri kamu macam mana? Menteri Pertanian kamu apa guna ada Menteri Pertanian? Apa-apa masih import, ya. Bukan hanya beras, apa-apa masih import. Bahan pangan Malaysia itu import, ya. Warga juga malas jadi pesawah sebab harga dikontrol oleh pemerintah. Siapa nak nanam padi, ya?
Korang ini pelik lah ya. Semua nak murah, nak subsidi, nak dihat-hatkan ya, melawan hukum pasar ya, market price. Macam mana kita boleh lawan market price? Ya, siapa yang nak jadi petani, jadi pesawah bila harga terlalu murah? Pikirkanlah ya. Kau nak sembangkari, nak kuliahi Menteri Pertanian kami, kamu punya hak apa? Kamu punya ilmu apa? Ya, Menteri Pertanian kamu pun tak mampu buat Malaysia swasembada pangan, masih import makanan-makanan. Ya, lawaklah korang ini. Ya, suatu hari kesombongan kalian buat kalian menyesal, tahu tak? Ya, kami tengok sifat perangai kalian macam ini, kami tak akan berikan sokongan lagi. Ya, jangan minta-minta beras. Nanti kalau musim kemarau, hujan lambat datang, ya, korang tak bisa tanam padi. Kami ada padi, kami ada beras, ya, kami simpan beras itu. Ya, masa baca klik, ya, korang tak ada beras, nak beli beras sangat mahal, ya, kami tak akan bagi lagi beras, kami tak akan jual beras ke Malaysia. Ya, sifat dan perangai macam ini buat kami pelik. Jangan katakan kami jahat, jangan katakan kami anti Malaysia, jangan katakan kami benci kepada Malaysia. Sifat korang lah macam ini yang buat kami pelik. Ya, kami nak bantu, korang tak hargai. Ya, kami nak bantu, korang hina. Maunya apa? Ya, saya minta Bapak Presiden Prabowo dan para menterinya untuk tidak lagi menawarkan bantuan-bantuan kepada Malaysia. Percuma, tak ada guna. Ya, korang tak pernah menghargai kami, korang senang menghina kami. Anak muka, ya. Terima kasih.